Ensartamos 4 mostacillas, una rosada, una amarilla y 2 rosadas. Pasamos el hilo por esta mostacilla, de izquierda a derecha. Ensartamos 4 mostacillas rosadas, pasamos el hilo por esta mostacilla, de derecha a izquierda. Ensartamos 4 mostacillas, una azul, una amarilla y 2 azules. Si el hilo sale por la parte de abajo, pasamos el hilo por encima. De arriba hacia abajo, por esta mostacilla. La mostacilla amarilla debe apuntar hacia abajo. Ensartamos 4 mostacillas azules. Pasamos el hilo por esta mostacilla. De abajo hacia arriba. Ensartamos 4 mostacillas, una rosada, una amarilla y 2 rosadas. Si el hilo sale por la parte de arriba,
Pasamos el hilo por debajo. Por esta mostacilla. La mostacilla amarilla debe apuntar hacia arriba. Ensartamos 4 mostacillas rosadas. Pasamos el hilo por esta mostacilla. De arriba hacia abajo. Ensartamos 4 mostacillas, una azul, una amarilla y 2 azules. Si el hilo sale por la parte de abajo, pasamos el hilo por encima. Por esta mostacilla. De arriba hacia abajo. La mostacilla amarilla debe apuntar hacia abajo. Ensartamos 4 mostacillas azules. Pasamos el hilo por esta mostacilla. De abajo hacia arriba. Ensartamos 4 mostacillas, una rosada, una amarilla y 2 rosadas. Si el hilo sale por la parte de arriba, pasamos el hilo por debajo. Por esta mostacilla. De abajo hacia arriba.
Ensartamos 4 mostacillas rosadas. Pasamos el hilo por esta mostacilla. De arriba hacia abajo. Ensartamos 4 mostacillas, una azul, una amarilla y 2 azules. Si el hilo sale por la parte de abajo, pasamos el hilo por encima. Por esta mostacilla. De arriba hacia abajo. La mostacilla amarilla debe apuntar hacia abajo. Ensartamos 4 mostacillas azules. Pasamos el hilo por esta mostacilla. De abajo hacia arriba. Seguimos haciendo lo mismo hasta el largo deseado. Nuestra pulsera deberá terminar con la misma posición de la flor inicial. Tomamos el broche hembra y procedemos a añadirlo a la pulsera. Pasamos el hilo por el primer agujero, de abajo hacia arriba. Ahora pasamos el hilo por el otro agujero, de arriba hacia abajo. Pasamos el hilo por estas 3 mostacillas. Pasamos el hilo por el primer agujero, de arriba hacia abajo. Ahora pasamos el hilo por el otro agujero,
de abajo hacia arriba. Pasamos el hilo por estas 3 mostacillas. Hacemos un nudo. Pasamos la aguja dentro de los hilos y formamos un nudo. Seguimos con el hilo, pasando por las mostacillas y haciendo nudos, como si estuviéramos repasando el recorrido. Cortamos el hilo sobrante. Hacemos lo mismo en el otro extremo, con la otra parte del gancho.